Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC eGauteng. The two heads of states have agreed on the urgent need for a ceasefire. Umkhosi wokhuselo welu unqinile ukuba ngamajoni eli ali-13 abulewe kwimpuma yelizwe iDRC equka isithathu esibulewe kwidabi lakutshanje nelinye ebelingcwelerheke ngolwesihlanu. We're trying to get a sense of what happened, of who is behind this. But for now, those answers we will have to wait because it's still early days in terms of those investigations. Amapolisa aseMpumalanga athi aza kuhlala ethe qwa elindele unongekehli kulandela ukutshiswa kwenqwaba yeebhasi zakwaPATCO kwisithili saseNkangala phezolo. Kwezemidlalo iqela ligaqele intshinga yeBetway Premiership iOrlando Pirates lizithembile ngaphambi kwedabi lobukhaya elijongwe ngabomvu neKaizer Chiefs. Molweni emakhaya khongozelana uvimba ngokuhlwanje. Umkhosi wokhuselo welu unqinile ukuba ngamajoni eli ali-13 abulewe kwimpuma yelizwe iDRC. Kwingxelo yamvanje iSANDF ithe kulandela ungquzulwano ngesiqhushumbisi phakathi komkhosi waseCongo nabavukeli be-M23 ngakwisikhululo senqwelomoya iGoma apho isigqubu somkhosi weli sizinze khona kubulewe amajoni amathathu eli laze linye longanyelwa kukonzakala kulandela uhlaselo lwempelaveki olusube imiphefumlo yamajoni ali-9 kungquzulwano nabavukeli. Urhulumente loMzantsi Afrika wancomile amajoni ayinxalenye yebutho leSADC eDRC neminye imikhosi ephantsi kwezizwe ezimanyeneyo kwela lizwe. Kubikwa ukuba imeko isemaxongo ingazinzanga kwimpuma yeDRC. I-SANDF ithi isazibophelele kumsebenzi wayo wogcina uxolo nakubeni seyiphulukene namajoni ayi-13 kumlo onzima nabavukeli abaxhobe bafa amacala be-M23. These attacks from the M23 are in violation of the ceasefire that was brokered through the Luanda process. Ziyakhula izimemelelo zokuba mawaxhaswe kangangoko amajoni akummandla kafayayo eCongo. Umongameli Cyril Ramaphosa uthethe ngomnxeba nogxa wakhe waseRwanda umongameli Paul Kagame. The two heads of states have agreed on the urgent need for a ceasefire and the resumption of peace talks by all parties to the conflict. Ezulu kuluntu lwempuma elizwekazi eAfrika nombutho wamazwe awo uza kubamba intlanganiso ngobuxhakaxhaka bale mihla ngomso kuxoxwa ngolwabhicwe laseCongo. I have discussed the summit meeting for Wednesday both with President Paul Kagame and President Felix Tshisekedi, and both of them have confirmed their participation in the summit on Wednesday. Lisibekele nakwinhloko dolophu yaseDRC Kinshasa emva kwemiqodi yabaqhankqalazi engungelene kwiziko lozakuzo laseFrance kwelo. Amapolisa aseMpumalanga athi aza kuhlala ethe qwa elindele unongekehli kulandela ukutshiswa kwenqwaba yeebhasi zakwaPATCO kwisithili saseNkangala phezolo. Ngokwengxelo iqela labarhanelwa abangaziwayo bebexhobe befa amacala bahlasela indawo zogcino lwebhasi batshisa ezikuma-50 zaluthuthu. Abasemagunyeni kwinkampani yezibhasi bathi abakamazi unobangela wohlaselo kusungulwe inkqubo yophando. Umkhulu umonakalo oshiyeke kwimizi yogcino lwebhasi kweliphondo ngokwamagosa akwaPATCO idepo yaseMuloto intunye kweliqela labantu abangaziwayo phezolo athi onogada baye baqutyulwa ze bakhonkxwa phambi kokutshiswa kwebhasi. We're trying to get a sense of what happened, of who is behind this. But for now, those answers we will have to wait because it's still early days in terms of those investigations. Kwehle isiganeko esifanayo nasesiyakuswa kwatshiswa ezinye ibhasi kwidepo zasemaphutla Thabana. Zisaqhuba zisebenza ibhasi phantsi kweliso elibukhali kwindawo ezichaphazelekileyo. You count 50 buses already, that gives you more than 3,000 passengers that would be affected. And then you also count the fact that the bus manufacturing industry cannot just today give you buses and say, here's 50 buses, we are replacing your buses. Olu hlaselo konzakele abasebenzi ababini, omnye udutyulwe emlenzeni, omnye wabethwa entloko ngesitulo. Amapolisa azichaze ezi ziganeko njengohlaselo olucwangcisiweyo.
A team of investigators have already been assembled by the Acting Provincial Commissioner of the SAPS in Mpumalanga, Major General Dr. Zef Mkhwanazi, who strongly condemned this incident. And the team is working around the clock to ensure that the perpetrators of this heinous crime swiftly brought to book. Le nkampani yebhasi ithi iza kubeka phambili inkonzo yothutho yakusasa neyangokuhlwa ukukhawulelana nabakhweli. Amakhulukhulu abantu azama ukucholachola iintsalela zempahla zawo emva kokugqugqisa komlilo kumatyotyombe aseBooysens eRhawutini izolo. Amanye amaxhoba athi akhange afumane ukusiwa phantsi kwempumlo imini yonke emva kwesisehlo. Le nsizwe ezama ukulungisa kabusha ikhaya layo ikhale imathonsi ngalesigameko ithi lahlekelwe ikhona konke ebinakho. Lana bengishiye itofu, ngishiye nemali yami la phakathi, ama-brand lenqo, ama-brand amakhavela ami lana shile wonke. Lo mama akazi namhlanje lothuma seyilahla kunini ilanga athathe ina ihlanganise nani njengoba ewumtshungu bethwa ubani nje ngenxa yalomlilo. Yonke into ayikho into enginayo mina, ngina-nex, anginawo iblanket yokulala. Lezi zinto ezigcokile lezi ngesithathele ebantwini lapha ngihambe ngicela one by one. Umlilo ubhulwe wacima izolo ebusuku njengoba nabanikazi bale mijondolo sebeqala ukwakha kabusha nje. Abezimo eziphuthumayo bathi busekhona ubungozi bokwakha kule ndawo. Sakuyo ukuthi emoyeni nalapha baxhoma khona kusase ne-carbon dioxide ne-carbon monoxide eyingozi kakhulu umuntu uma ehogela futhi eyiphefumula. Ababhekeleze izindlu eGoli bafikile nabo kule ndawo bezobheka isimo. Manje sisazo assess ama damages sibona umonakalo ukuthi ukangakanani and then bese initiate ama processes ke, but I've already been in contact with the Deputy Minister of Transport ngoba lo mhlaba lo uowner uPrasa no Transnet awona okamasipala City of Johannesburg. Osibhinqa makhasana abalume SABC indlebe bathi kunomuntu obebase iPrima Stove epheka waphuma wahamba yagcina iqhuma ke iPrima Stove. Igama lami nguCalvin wakwaDludla eindabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. iDA ithi iza kuyiqwalasela kwakhona inxaxheba yayo kwi-GNU ukuba iyaqhubeka iphathwa njengekheswa i-ANC. Ethetha nonondaba emva kwentlanganiso yebhunga elilawulayo le-DA, inkokheli yeliqela uJohn Steenhuisen uveze ukuba iDA ayivi kamnandi kukuthathwa njengombutho ongabalulekanga ngurhulumente womanyano lwesizwe. Lo mbutho uqhube wathi uxhalabile kukuba nangona inxalenye ye-GNU umongameli Cyril Ramaphosa akabonisenanga nabo bengamalungu e-GNU phambi kokuba atyikitye umthetho ojongene nembuyekezo yomhlaba. An ANC government anymore. There are other parties with different views and opinions, and we must have those discussions. Awuxolanga umbutho we-DA ngelithi ziliqela izinto ezidinga ukuguqula kurhulumente obambisana ngolawulo. Inkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen uvakalise inkxalabo ngokuziphatha kwe-ANC kurhulumente we-GNU. Oku kulandela ukuba umongameli Cyril Ramaphosa etyikitye umthetho wokubuyiselwa komhlaba ngolwesine. Lo mthetho we-expropriation law yeminye yemithetho ekugungqisa iDA kulo rhulumente obambisana ngolawulo. uSteenhuisen uthi bazibandakanya kwi-GNU ngethemba lokuba kuza kubakho intsebenziswano nokuthembana. In a coalition where there are ideological differences, you focus on the things that you can get right. And let me be very clear. We're not here to implement the National Democratic Revolution. That's the ANC's ideology. It's not the ideology of the Government of National Unity. Ngelixa kukho imibuzo yokuba ingaba kuza kwenzeka ntoni na kurhulumente we-GNU, iDA ikubeke kwacaca ukuba yona imephi na. We will continue to work as hard as we can and as constructively as we can with all parties to the GNU, including the ANC, and we hope to find consensus on the way forward. But I must make it very clear, and no one must be under any doubt, that we will not be taken for granted, we will not be reduced to being spectators. Kusenjalo, umongameli Cyril Ramaphosa kunye nenkokheli ye-DA kulindeleke ukuba babambe intlanganiso phambi kwekhabhinethi lirhutla neza kuqala ngolesithathu. Eminye yemiba ekuza kuxelwa kuyo ngumba wokungabonisani xa kuthathwa izigqibo kwanendlela eza kuyichaphazela ngayo i-GNU ukubheka phambili. Kwalapha ezindabeni liphila ngoloyiko ityendyana kwiphondo iGauteng kutyholwa ukuba oku kusemva kokuqhwesha kwibhomu elingaqondakaliyo eMdantsane eMpuma Koloni.
Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube. Uthi SABC Indaba sesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe. Umkhosi wokhuselo welu unqinile ukuba ngamajoni eli-13 abulewe kwimpuma yelizwe iDRC. Kwingxelo yamvanje iSANDF ithe kulandela ungquzulwano ngeziqhushumbisi phakathi komkhosi waseKongo nabavukeli be-M23 ngakwisikhululo senqwelomoya iGoma, apho isigqubu somkhosi weli sizinze khona. Kubulewe amajoni 3 eli laze elinye longanyelwa kukonzakala kulandela uhlaselo lwempelaveki olusube imiphefumlo yamajoni 9 kungquzulwano nabavukeli. Njengoko ushishino lwentsimbi lujongene nekamva elimfiliba eMzantsi Afrika ngenxa yokuvalwa kwenkampani ArcelorMittal kuquka nelahleko yamawaka emisebenzi, ishishini le-ferroalloys kweli liyavuselelwa kwaye abavelisi bentsimbi bathi oluvuselelo lukhulisa ithemba. Ukanti bakwabongoza urhulumente welu ukuba enze inzame zokhuseleko lwerhafu ukwenza olu shishino lube nomtsalane kubatyalizimali. Kopolo nemanganese ezibalulekileyo kwimveliso yentsimbi. Bathi uMzantsi Afrika unamandla ukuvelisa ezimveliso. Bathi bakwiphulo lokuzivuselela kodwa bacela ukhuselwa ngurhulumente. Maybe to protect the local production. Can certain tariffs be implemented? There's a big question mark. Obviously, it has got like international relations. It has got like stance of government about these kind of protectionism. Ukwaleka bathi ngelixa uEskom noTransnet beza kudlala indima ebalulekileyo ekuvuseleleni elishishini kufuneka kubekho neemarike. The critical thing is obviously the market. So South Africa lost the capacity of producing ferrochrome, most of the capacity to China. We are again producing most of the chrome in the world, and we export it to China, and China makes ferrochrome and then uses it in steel making. Without ferrochrome, they can't make stainless steel. So we need to bring that capacity back to South Africa. Inkomfa iphela ngolwesithathu. Tingilulama Matya wendaba ze-SABC eKapa. Urhulumente wephondo iKwaZulu-Natal uthi uza kusebenzisa konke nako ukucela umngeni isicelo searhente ephantsi kwebhanka enguvimba sokuba ibhangiswe ibhanka iThala. Oku kuthethwe inkulu baphathiswa uMnumzana Thamintuli kwinkomfa nonondaba eThekwini. Uhulumeni waKwaZulu-Natal uthi usuhlanganise ithimba labameli ukuphonsela inselelo esicelo sokuba kuvalwe iThala enkantolo ephakeme eMgungundlovu. Lesikhungo semali besingenalo igunya lokuba yibhange kepha besebenza ngaphansi kwemvume ekhishwa ungqongqoshe wezemali. iThala liphethwe uhulumeni wesifundazwe. Izinkumbi zabantu ikakhulukazi abaqhamuka ezindaweni zasemakhaya zisebenzisa lesikhungo ukugcina imali. We must give assurance the people of KwaZulu-Natal that iThala will never be buried alive. We are there to ensure that iThala is being sustained. iThala kuthiwa ke lahluleka ukuhlangabezana nemigomo yokuba liqhubeke lisebenze njengebhange. Kuthiwa ke futhi alizange lihlinzeke ngembiko yezimali ngesikhathi esifanele ukuze isicelo salo siphumelele. Imvume yokusebenza kwalesikhungo iphele ngoZibandlela wango-2023. Uhulumeni wesifundazwe uthi siyasolisa isinqumo sokumiswa kokusebenza kwalesikhungo. There is something fishy. When you see that they decided that on the verge of the month end, they restrain the activities of iThala, understanding quite very well the impact that was going to have. Umnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni uthi siyamangaza isinqumo sikangqongqoshe wezemali kuzolonke sokuthi ke imali ebibekelwe ukuvikela abantu abafake imali yabo eThala iyiswe kwamanye amabhange akuleli. The national minister has authorized this guarantee of 2.1 billion rand to give comfort to the commercial banks who says, oh, but these clients are rural based. They are small business. They are very finicky clients. They are the kind of clients we would not normally take in our own banks. Umgcinimafa uqinisekise izakhamuzi ngokuthi labo abanemali kuma-account abo eThala bazovikeleka. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini.
Ityendyana leminyaka ili-19 liphila ngoloyiko kwiphondo iGauteng kutyholwa kuba oku kusemva kokuqhwesha kwibhoma elingekho mthethweni eMdantsane eMpuma Koloni. Uqhweshe kweli bhoma emva kokoluswa gwenxa nokumshiya ubudoda bakhe bonzakele. Lo mfundi webanga lematriki nongenakuchazwa igama lakhe uthi uyoyika ukugoduka ayokugqibezela isikolo emva kokufumana izigrogriso zokumgqithisa amafu ngabahlali abathile abamtyhola ngokungahloniphi isiko lamaXhosa. Uloyiko lubhalwe ebusweni kwelityendyana elithi likhweshe kwelibhoma phambi kweKrismesi. Libanga ngelithi abo babejongene nelibhoma bala kwaya ngabo ukumnika amayeza adingekayo kuye. Unaba uthi waqhwesha isakufumanisa ukuba ubudoda bakhe buyonakala. I actually escaped early in the morning while everybody was sleeping in the bush. From the hospital I have to leave Eastern Cape because the people in Tanzania say they don't want to see me. Lendedebe ithi sakubona kuba iliwa libheka umoya yabhuncela kwizihlobo zayo eseGauteng apho izifihle khona kwaye ifumana unyango kodwa ijamelene nekamva elimfiliba. I want to go back to school but I cannot. I'm appealing to the government to help me get another school where I will be safe to finish my matric. Kanti nabosapho lwakhe baxhalabile. We understand about the culture, but we can't have the culture destroying the future of a little boy. Umbutho wenkokheli zemveli iContralesa ulugxeke kabukhali oluxhatshazo. Want to make a call to all parents, all Ingoma holders to say, do what is expected of you. Don't do anything that will threaten the lives of an individual. Kusenjalo abasemagunyeni eMpuma Koloni bayaphanda ngokuchabalala kwabakhwetha abangama-29 ababhubhe kwinhlaninge yamabhoma ngakumbi angekho mthethweni ngoDisemba. Abathengisi botywala kumasipala oMbaxa iNelson Mandela baqhwabela izandla iphulo lebhodi elawula ukusetyenziswa kotywala eMpuma Koloni nelijolise ukunciphiseni ukuselwa kotywala ngabo bangaphantsi kweminyaka efanelekileyo. Le bhodi kwakhuthaza abafundi ukuba bagxile kwizifundo zabo kunokuba bazonwabise ngeziselo zotywala. Oku kusemva kokuba abanini bendawo ezithengisa utywala baye badibana kwisikolo samabanga aphantsi iMzomtsha kwilokishi yakwaZakhele eGqeberha nalapho banikezele ngezihlangu zesikolo kubafundi abasweleyo. Abantwana besikolo samabanga aphantsi uZomtsha kuquka nabazali bebechulumancile ngelixa bebefumana izihlangu zesikolo. Eli lelinye iphulo le-Back to School elijolise ekubuyiseni isidima sabantwana abafunda kwizikolo zaselokishini. Asifuni abantwana basondele kwindawo ezithengisa utywala and asifuni abantwana bathunywe utywala bathunywe bamabethengisa ama-AMD. The community will be educated on the changes in the regulations of our current regulations. It has been promulgated, it has been gazetted already. So we are embarking on a campaign in March to make that known to the public. Eliphulo liqatyulwe izandla loluntu kuquka nootitshala. Abantwana bethu ngakumbi abo abasuka kumakhaya ahlelelekileyo abangenazinto abangathatha intweni bazawuthi nabo bangohluki ke ngoku kwabanye abantwana abasuka kumakhaya afudumeleyo kuba bazawuzibona nabo benayo iuniform. Eliphulo liza kunabela nakwezinye iingingqi kulomandla weNelson Mandela. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC liseGqeberha. Kwezemidlalo iqela eligaqele intshinga yeBetway Premiership iOrlando Pirates lizithembile ngaphambi kwedabi lobukhaya elijongwe ngabomvu neKaizer Chiefs. iPirates isuka kubaxabula iRichards Bay ngamanqaku 3 kwelinye kungquzulwano lweNedbank Cup ngomgqibelo. Amabhakani kwindawo yesibini kwilog isemva ngesithandathu samanqaku kwiMamelodi Sundowns kodwa nomdlalo esandleni. Soze uligqibe idabi laseSoweto kwaye livame ukuvelisa iziphumo ezingaqhelekanga kwincinane okohlulela amaqela kule minyaka edlulileyo. Imidlalo emihlanu amabhakani aphumelele emithathu logama amakhosi emibini kodwa iPirates iqhuba kakuhle kakhulu kule season nangakumbi kwiCAF Champions League. Usekela mqeqeshi wePirates uthi idabi neChiefs ngumdlalo omkhulu abangasoze bawucunza.
Saturday, one cannot exaggerate or highlight it more. The biggest match in the calendar of the South African League or in Africa. As Orlando Pirates, we have prepared well. We want to perform as usual. We want to win the game. Not easy to win the match. These matches are not decided by the history. But one can only highlight that we have played 27 games and the opponents have played 17. Ukukhula kwanokuzithemba kwabadlali bamabhakaniya kuko okunokuba ngumahluko phakathi kwawo nabafana bokuthula noxolo kwibala iFNB ngomgqibelo. Ngaloo ndlela siwuqongqothile uvimba wangokuhlwanje sinikhumbuze zangomso ziza nogxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Mawahlangana mafuli vumika makho basambo ndivumeleni ntonkanyezi ndinirhabulise qikelelo lwemozulu yangokuhlwanje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhlo kuyaphawuleka mbukela into yokubana noko lithe rhulele ngamafu phaa kwiindawo ezikommangalisweni ibe ngamathuba ke amahle emvula esingawalendela kwiindawo ezikumantla phaa koompuma koloni nakumazantsi kwiindawo ezixananazileyo phaa kokuphumleni kananjalo ke mbukeli sijonge imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka into yokubana noko asemahle kakhulu amathuba esingawalindela kaloku phaa koompuma koloni chaphaza wemvula kwindawo ezikumantla phaa koMazeni kooThekwini kanti ke liqhubeke libathumba-ntaka phaa koPolokwane koMahikeng naphaa koPitoli ngokuhlwa ke uSouth African Weather Services ukhuphe isilumkiso sokuba singalindela iindudumo ezingamandla kaloku phaa kwelaa phondo lasempuma koloni into ethi ke mbukeli funeke uhlale njalo ukhuselekile kananjalo ngomso ziyaqhubeka ezaa ndudumo ezingamandla into ethi ke mbukeli uba ngaba ubona umonakalo uqiniseka into yokubana uqhagamshelana namagosa kaxakeka sijonge ke ngoku amaqondo obushushu aphantsi ngokudlwa xa sawuthi sijonge kaloku kwiindawo eziphaa koMusina nePhalaborwa babambene ngamanqaku lafudumala ngo-21 degrees siye ke naphaa koRichards Bay koUlundi koPietermaritzburg phaa koThekwini 22 degrees singene sajonisi koSinuka khona ngu-21 degrees singene ke phaa koMacwerheni phaa koMount Frere kooQumbu kooTsolo koMthatha thande ukufudumala ke mbukeli ngo-18 degrees singayilibalanga kaloku mbukeli qilinqimanqamfi ihlabathi phaa konowalalo esiphethu emhleleni singene nasemahamane emajuba nakhona mbukeli lithande nje lafudumala ngokuhlwa inguye u-18 degrees ngomso ke mbukeli amaqondo obushushu athande ukufudumala kwiindawo ezininzi xa uPopoyi phaa koVryburg nguye u-35 degrees kanti ke naphaa koKimberley nakhona liyatshiselanga nguye u-36 degrees koBloemfontein kwiindawo ezixananazileyo phaa kokuphumleni ngu-33 degrees kanti ke mbukeli naphaa koMthatha noSajonisi babande ngamanqaku ngawo 30 ndisatsho ndithi maziqhume ingcawe emaxhekweni Xhosi.